oleme Piret järvis ukse taga ning kutsume ta endaga koos Pärnu kanti suva otsima. Piret, hallo. Tervis. Kas sa meiega õue mängima tuled? Suvitajad mängima? Aga loomulikult, kui me suvitama lähme, nagu sa näed, ma olen väga suvised. Ma just tahtsin öelda, aga sul on kõik suveriidid seljas. Mul on siuke mõte, et ma viin sind Pärnu kanti. Super. Ja vaatame, kui ilm lubab, siis läheme ka kalale. Jaa, nõus. Oled sa kalamees? Kas kalapüüt kuulub tavaliselt sinu igapäevaste suviste tegevuste hulka? Kusjuures kunagi lapsepõlves on kuulunud ja tegelikult ma pole juba aastaid, ma ei tea, võibolla 15 aastat seda kalapüüdmist enam proovinud ja õudselt tahaks. No näita neid käsi, kas need suudavad veel õnge ritva käes võinda? Kindlasti suudavad, nad on valmis. Need on valmis. Okei, aga lähme siis valmisedega. Otsime mingi silgusi otsa ka või? On jah. Teem kilukarbi lähti ja paame otsa. Räägi veel kord, miks sa arvad, et täna on siis see kalapüük natukene keeruline? Vihma on nii palju olnud, vaata veetase on tõusnud ikka tunduvalt ja vool on kiire ja vesi on sogane. Okei. No Piret, julged minna? Mina julgen küll. Tegelikult võiks, aga nagu ma juba siin peremehe jutust aru sain, et see on vist paras naljanumber täna kalastama minna. Aga proovime ikkagi, ma arvan. Ma arvan, et täna suvitajad teha on üldseks paras naljanumber, sellepärast, et talve ei opeda. 9 graadis. Mis meil täna on? 14, ma ei tea, palju need graad välja saada. 9. 9 graad, jah. Paras sõge mõnus suvine olek. Näe, justu sibula leiba, tahad pireta? Kohe, käsi sisse muidugi. Siin on nüüd siis pusike seda. Kuidas sul pireta on? Oled sa muidu üks külmanärviga, et kui vihma oisi sisse? Kangs pannakse kas? Mitte kõige külmema närviga. Tegelikult ma mäletan, kui ma oma vanasega kunagi kalastamas käisin, siis ma lasin ehk temal selle töö ära teha. See ussi kongsu otsa. Aga siia ka ussi või paneme? Paneme, aga kunagi mul emmik tegevus olnud. Aga muidu oled sõike loodusega sina peale? Kule väga, jah. Ma hea meelega olen looduses ja ammutan siit head energiat. Siin on... Vihma issi julged täitsa oma sõrmega katsuda käes võida. Praegu julgen issi, mul on tast kahju tegelikult. Oi! No pole olla. Sa tead sa, mis lohutad? See on lihtsalt looduse ringkäike. Aga ta tuli nüüd, suutis ennast siit kongsuotsust minu arust lahti. See on kõige võikavad kaadrid, kõige külmevad ja võikavad kaadrid suvitaja jalus. Kas ta peaks kaugemal olema või? Nii, loodame, et... Kuule, kas sa tahad minu oma ka visata äkki või? Oota, viska ise. Siis on nagu sul ka mingam vees, jah. On lootust rohkem kala saada. Kaks hullu. Kõike tuulisemal ja viimasemal suvepäeval. Naljad ilgad, jah? Aga alustame siis, kui me üldse suvedest räägime, et alustamegi sellest, et kuidas, mis on sinu esimesed süksed suvised mälestused? Täitsa esimesed. Ma arvan jällegi ikkagi, kui sa ütled suvi ja mälestused ammustest aegades, siis täpselt Pärnu. Pärnu rand ja meri ja seal meres hullamine ja Pärnu parkides kiikumine ja karusse. Siin Pärnus on hästi sellised huvitavad Pärnule iseloomulikud sellised karusseid, mida ma ei ole Tallinnas näinud. Sellised võibolla hiljem, kui me lähme linna peale, siis ma näitan, mis ma mõtlesin, aga seal peal on küll hooksalt tiire tehtud ja pärast süda paha olnud. Ma loodan, et me leiame äkki mõne linna vahelt üles, et siis võiks karussellega sõita küll. Kas sul on lapse pärast ka sellise mälesed, mis hästi paljudel on, et appi pandi rohima ja siis sügise pidi neid marju korjama õudse tüütu? Loomulikult. Teelt on jumala hea meel, et neid asju on ka, et olen saanud teha. Just nimelt marju korjata ja rohid, et ikka tead, mis on suuke õige töö tegemine, mitte tead lihtsalt ei ole suuke linna murle, kes ei julge näpu mulla sisse torgata.
Kas sa arvad, et sinu õpitud kogemused ja sükkene nooruspõlas saadud elukogemused suvistest töödest ja tegemistest teevad sinust ka tuleviks parema perenaise ja koduperenaise? No loomulikult. Kas sa muidu oled suvel selline eksperimentaalne pigem, et sul ei ole vaja ainult liivases rannas lisida nii, et päike pähe sirab võid, et aja türbi selge kummikud jalga ja kui vaja lähed ka metsa? No minu arust peab mõlemat olema, et niimoodi nädalaid jutti kuskil liiva peal käia ja päikest võtta ja lihtsalt lebotada, see viskab kiiresti üle, et ma arvan mingi, ma jääksin maksimaalselt 3 tundi lihtsalt lebada ja siis mul on juba tunne, et nüüd oleks vaja jälle aktiivseks hakata. Aktiivne puhkus on, ma arvan, just see kõige parem puhkus, kui jah, lihtsalt see, et sa vedered enne suvi läbi. No see on ka omamoodi mõnus kindlasti, aga jah, isiklikult ma niimoodi päris ei suuda, et iga päev jälle randa ja pikali ja... sellise Eesti suve usku inimene, et... See, kas tõiget suve tunnet mina mujal kätte ei saagi, et võib küll minna kuhugi Hispaaniasse Vahemere äärde või mis iganes, aga et saada ehtsalt suve tunnet, siis seda on ikkagi vaja Eestist ammutada ja just nimelt ma arvan Pärnust, et siit saab kõige parema fiilingu. Sinu lapsepõlve on siia olnud või? Nüüd me oleme jõudud siia kenasse parki ja mis mälestused sul siis selle pargiga seostuvad? No see oli ka minu jaoks üks selline põhilisi ajaviitmispaiku, kui ma just linnas juhtusin olema ja oma suve veetma, et kuna siin on kõik lõpustus atribuutika olemas, eks ju kiiged, karussel ja mida hing veel ikkab, kui sa oled pisike plika tirts. Täitsa lõmme, kuna sa istusid viimati niimoodi karusselli peal? Ma olen selle karusselli peal korduvalt istunud, ja, aga see oli väga ammu, kui ma siin viimati istusin. Aga no, nostalgiline on küll, jah. Ja kui me siin oleme juba sellises natukene unistavas toonis, räägi mulle, milline oleks sinu kõige ideaalsem suvepäev? Kindlasti peaks olema ümbritsetud, on ju kõige kallimatest inimestest. Võiks olla ideaalis kuskil looduskaunis kohas. Ja sõike kõige klassikalisem grillimine ja mõnus olesklemine minu arust tegelikult ongi kõik, mida hing võiks ihata. Et, ja soe ilm loomulikult, et mitte päris selline nagu täna. On sul äkki anda paar mõnusat suvesoovitust just selleks konkreetseks tulevaks suveks? Jah, kindlasti. See juulikuu saab olema päris põnev, eriti just selliste muusikasündmuste poolest, et laulupidu kindlasti kuhu tasub minna. See aasta ma isegi lähen laulma sinna ja võtan osa, aga kindlasti tasub kõigil eestlastel, kes on hinges, tuli hingelised eestlased, et minna kohale ja saada jälle tunda seda ühtsust, mõnusat eestlaseks olemise tunnet ja... Ja sellel aastal on ka ju Õllasummeril väga hea line-up, et Kerli, kes annab esimest korda Eestis üks suure korraliku konserti, et seda ma tahan kindlasti vaadata ja Moobit. Ja, et ma ootan jah seda juuli algust igal juhul põnevusega ja soovitan kõigile kindlasti soojalt. Pirat, aga mina soovin sulle hästi kirjut, elamuste rohket ja põnevat suve. Aitäh, aga tead, mul ei tegelikult üks asi kripeldama siiski. Räägi. Sina said kala ja mina ei saanud. Ma arvan, et me peaks minema uue kalastus teidi kokku leppima. Et teeme, et seisaks üks-üks. Jah. Aga ma tulema õpetan selle kindlasti kala püüdma.